эмэ бэйэм илэ харахпынан көрбүтүм. Хайдахтаах курдук кылбар хапсыһыыны оҥорбуттарын уолаттар. Ол курдук кыһыл муннуктан республика уолаттарга, ыччаттарга эр дьоҥҥо чемпиона Иван Сергеев уонна күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх аардархана Ларион Андреев. Кыһыл муннуктан миэбэл оҥорон таҥан таһаарар хампаанньа аатыттан хапсаҕай уйаннан аатырар бүдүрүйбэт бөҕөстөрдөөх Хапсаайга Саха Республикатын Федерациятын Кубогын сэттэ төгүллээх хаһаайыттара Үөһээ Бүлүү хомуур хамаандатын представителэ Иван Сергеев. Дьэрэ, оо! Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ! Сытыы балаһыанньа буолла. Оо! Хапсыһыыны кыайда уонна аан маҥнайгы саамай наадалаах оскуола хамаандатыгар аҕалла. Инде сүрдүгэнэттэн Саха Республикатын уонна Россия спордун маастара.